тобою, детка, вдруг родными стали. Не отпустим больше друг друга. За окном снова метель и вьюга, но меня согреет твоя весна. Без любви жить такая мука. Душа моя тобой полна. И до рассвета танцует лето, лето, ты снова рядом со мной. В моих объятиях девчонка в белом платье теперь мне стала женой. Мое сердце бьется для тебя, родная. Я эти чувства не предам. Одна на свете ты такая. Разделим счастье пополам. За окном утихли метель и вьюга. Меня согрела твоя весна. И прилетели птицы с юга. Накрыла нас любви волна. И до рассвета танцует лето, лето, ты снова рядом со мной. В моих объятиях девчонка в белом платье теперь мне стала женой. Спасибо еще раз. Нӕ студийы уазӕг у зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт. Альберт йӕхӕдӕг фыссы зарджытӕ. Йӕ аивадон карьерӕ райдыдта музыкалон къорд «Звездный юг»-ӕй. Уыд къорды солисттӕй сӕ иу. Альберт ныридӕгӕн кусы ног зарджытыл. Ныфс ӕй ис, кӕй ысхиздзӕн аивады бӕрзӕндтӕм. Тегкаты Радим, Альберт, ӕгас нӕм цу, ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цыбыртӕй ма нын радзур дӕхи тыххӕй. Саламат, мӕ ном хуыйны Альберт Лолотӕй дӕн, райгуырдтӕн ӕмӕ сӕрын горӕт Цхинвалы. Зарӕггӕнӕг дӕн, мӕхӕдӕг фыссын зарджытӕ, мӕ сӕ зарын. Мӕлдзыгаты Владик цыдӕр сразӕнгард кодта зарӕггӕнӕг сфӕуын. Гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ сыди дзорын. Гыццылӕй гыццыл кодтан ӕд мӕ модбол хатта караоке музыкальный центр. Мӕ дзорудтӕн ма хедӕй фӕстӕмӕ сфӕнд кодтон зӕгъӕн профессионалон хоххыл слӕуун зарӕггӕнӕгӕй. Хабиаты Давид. Цал азӕй райдыдтай зарын? Зарын райдыдтон 12-аздзыдӕй басыдтӕн команда «Звездный юг»-мӕ. Мӕ фыццаг уым райдыдтон зарын, группӕйы зарыдыстӕм, ӕртӕ лӕппуйӕ зарыдыстӕм, группа нын уыдис. Стӕй дарддӕр уже сольно райдыдтам зарын. Социалон хызӕгтӕм дӕ ахаст куыд у ӕмӕ сӕ пайда кӕныс? Интернет вообще хорз, хорз у мӕнмӕ астӕккӕ пайда у, астӕккӕ сӕрдис уым пайда у. Мӕхӕдӕг дӕр джы пайда кӕнын, ӕрмӕст джы пайда кӕнын фылдӕр куысты хабӕртты. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тумӕй нӕ сӕмӕ джы сывӕллӕттӕ гӕрорах кӕй бодын бойдончмӕ сӕ рӕстӕг уым кӕй софынч. Хуыздӕр у мӕ сывӕллон фӕлтау ахуырадыл ныххӕсо кӕнугто, кӕд хъозын уӕдто ӕддийӕ ӕмбӕлттимӕ. Джиоты Арсен, оптимист дӕ ӕви пессимист? Ну, скорее всего, реалист дӕн, то есть нӕдӕр Иуырдӕм нӕдӕр иннӕрдӕм, фӕлӕ фылдӕр оптимист дӕн, чем пессимист. И тыххӕй мӕ мӕ розы шы цель сывӕрын бойдон, уымӕ сӕм бойдон, сфӕнды зынджинӕдтӕм, уӕддӕр сӕ хъуымӕ злобиваться кӕнын. Так что фылдӕр оптимист дӕн ӕдджигӕн. Баззад Сӕрмӕт. Сӕрибар рӕстӕг дын куы вӕййы, уӕд ӕй куыд уарзыс ӕрвитын? Сӕрибар рӕстӕг мӕн куы вӕййы, уӕд фылдӕр мӕ рӕстӕг ӕрвитын зарджытӕ фыссыныл. Кӕнок та ме мбӕлттимӕ, уарзын ме мбӕлттимӕ кӕсаг ахсынмӕ ссӕуын. Мӕ бон уыди афтӕ, ну, нӕ хъуаджы точно нӕ хорз кӕнын мӕ рӕстӕг. Санахъоты Альбинӕ. Дӕ уарзон ахуыргӕнӕг чи уыд? Ахуыргӕнджытӕй особо выделять никӕй кодтон, алкӕй дӕр сӕ бирӕ уарзтон, мӕ сӕ уарзын ныридӕгӕн ерын дӕр. Фӕлӕ цӕддӕр афтӕ куы зӕгъӕм, ӕдджигӕн Роза Сергеевна мӕ классрук, классный руководитель кӕс уыди, уыцы ахуыргӕнӕг. Баззад Альма. Фылдӕр классикон уацмыстӕ уарзы сӕххӕст кӕнын ӕви эстрадон? Фылдӕр ӕдджигӕн эстрадон тыххӕй мӕ уӕд равзӕрстаин классикон, классикон тынгдӕр куы ссыдаид мӕ зӕрдӕмӕ. Классикон ахуыр кодтон музыкальный училище, фӕлӕ дӕр фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди эстрадон. Мӕ фылдӕр эстрадон зарджытӕ уарзын хӕст кӕнын. Саулохты Анна. Зоргӕ-зорӕн искуы тексты фӕрӕдыдтӕ? Уый цалдӕр хатт уыдис афтӕ, ӕмӕ зоргӕ-зорӕн лӕг гӕртынг афтӕ ну стыхстис мӕ ныхӕстӕ ферох сты. Фӕлӕ иу сӕ кӕм ӕрхъуыды кодтон, уый ӕз продолжать кодтон. Уыди иу даже ахӕм ситуаци, ӕмӕ Зорос иу хатт ахӕм ситуаци уыди, Чермены зарыдыстӕм ӕмӕ рухс ахӕссыдис. То есть нӕ музыкӕ, нӕ нисӕмӕй дарддӕр афтӕ зарыдыстӕм. Мӕлдзыгаты Алинӕ, дӕ бон цы нӕу ныббарын адӕймагӕн? Адӕймагӕн мӕ бон нӕу ныббарын предательство. Уый тыххӕй мӕ сами фӕстаг ӕдджигӕн ӕви тыххӕй мӕ алчидӕр рӕдийын зоны, алчидӕр может фӕрӕдийа, йӕ рӕдыдыл дӕр басӕтты, фӕлӕ адӕймаг уже куы спредавать кӕнӕд, уымӕн ныббарӕн мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Хуыбиаты Миленӕ, Иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Иуыл тынгдӕр аргъ кӕнын бинонтӕн фӕвӕццӕгӕн. Фыццагдӕр бинонтӕн. Мӕ мад, мӕ фыд, мӕ сывӕллӕттӕ, мӕ алыварс. Шы хион хӕстӕг мын уыдон. Фыццагдӕр уыдонӕн аргъ кӕнын. Дарддӕр ме мбӕлттӕн, ме ввахс адӕм, мӕ коллегӕтӕ, афтӕ. Саулохты Яна. Дӕ хорз зӕрдӕйыл куы вӕййыс, уӕд дӕхимӕ цозоздзыд фӕкӕсыс. Ӕвӕццӕгӕн, иу 15 аздзыд, иу 15 аздзыд, 17 аздзыд. Уый тыххӕй мӕ сами яркие воспоминания мӕн ис уыцы периоды. Ну, ӕвӕццӕгӕн, зарыны дӕр йӕ кӕй райдыдтон, стӕй лагертӕ иу сӕттӕн мӕ мӕнджы, ну, бирӕ воспоминанитӕ мӕнджи. Лагеры ам зарын ами куы зарыдтӕн сценӕйыл гастрольты дӕр уыдыстӕм Сӕджыхъӕуы Уырыссырги. Тараты Анна, ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕныс сӕрмагонд концерт ауадзын? Как раз мӕ фӕндыди зӕгъын, первый марта мӕ фӕнды ауазын солон концерт. Ам нӕхимӕ горӕт Цхинвалы, киноконцертный зал Чермены. Дженджы куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр хайадджы райсджысты. Мӕ пользуясь случаем алкӕй дӕр хонын ӕрбасыд-иу, смаг дӕр-иу ӕрбасыд. Дженис тынг хорз базардан фӕсайджын, ныфс мӕ ис. Царды иуыл тынгдӕр цӕмӕй тӕрсыс? Ну, кӕд ӕй цӕрдтӕй сисӕм ӕвӕццӕгӕн колмӕй. Нӕ уарзын. Вообще йӕ хуыздӕр ын нӕ уарзын мӕ тыхсын афтӕ ӕввахсмӕ куы фенынад. Ӕндӕр мӕ Зӕгъӕм дын ахӕм фадат ис, ӕмӕ дӕ раздӕры цардмӕ фӕстӕмӕ. Аздӕхтӕуӕд, кӕцы аз равзарис ӕмӕ цӕмӕн? Ӕвӕццӕгӕн, 2004 аз. Уый тыххӕй мӕ уыцы аз фыццаг хатт ӕрцыдтӕн детский лагермӕ, Цӕгат Ирыстонмӕ. Мӕ дзы хъуамӕ фӕуыдаиккам дыууӕ къуыри. Дыууӕ къуыри нын уыдис улӕфӕн рӕстӕг. Фӕлӕ ам горӕты райдыдтой змӕстытӕ, мӕнӕ цыппар къуыри ныддардтой. Фӕлӕ джы тынг рӕстӕг арвыстам. Дӕ царды иууыл стырдӕр ӕнтыстыл цы нымайыс? Иууыл стырдӕр ӕнтыст нымайын уыимӕ фыццаг куы зарыдтӕн Звездный юг-ы, уӕд стӕр рӕстӕг ныууагътон мӕ зарыны хабар. Мӕ нал зарыдтӕн. Фӕлӕ стӕй мӕхицӕн цель сӕвӕрдтон, зӕгъын, хъуамӕ сольный концерт раттон. Йӕ сӕххӕст кодтон. Сӕ иу ӕви? Исты нофтъурон зарджытӕ? Ну, ӕстӕккӕ дӕр иттӕг зарджытӕ кӕнын уыдон сты мӕхи фестиваль дӕр. То есть шалыма звездный юга зарыдтӕн, ӕдмӕ зарыдтӕн Алзира Габараевайы фӕсзарджытӕ, то есть фӕлӕ ӕстӕккӕ шы зарын мӕнӕ ӕндӕр концерты шы зарджытӕ уыдысты, уыдон иууылдӕр сты мӕхи фыст. Ӕстӕккӕ ма ноджы 44 зарӕг ныффыстон. Ӕмӕ ноджы хъуамӕ иу зарӕг ныффыссон, цалынмӕ концерт нӕ радтон, уӕдмӕ. Мӕ иу дуэт у, мӕ йын кӕцы хъуамӕ ныффыссон, уый дӕр дуэт Дженис чызгимӕ. Иннӕтӕ сты сольный. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны? Мӕ куысты мидӕг мӕ разӕнгард кӕны уыцы хъуыды, шы ӕрмӕст Ирыстон нӕ, ӕрмӕст Кавказы нӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дунейы мӕн хъусой мӕ зарджытӕм. Дуне мын зоной мӕ ном, кӕд мӕнӕ Ирыстоны зарӕггӕнӕг, афтӕ хъусон дунейыл. Дӕумӕ гӕсгӕ ӕмгардзинад цы у? Ӕмгардзинад у, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд лӕппу ӕмгардын куы, куыд де фсымӕр адӕймаг, афтӕ дын Дженис кӕсйӕ дӕ ныфс дарыс. Кӕсы цыдӕр дӕ зӕгъинаг куы уа, уӕд ын ӕй зӕгъджын, уый дӕр дын ӕй зӕгъджын. Тыхст рӕстӕджы дӕ форсмӕ Дженис. То же самое ды дӕр уыджын йӕ форсмӕ. Сордым мын ис уый къухыл дӕр цы нӕ бонамайджын ӕртӕ спор ӕмгар мын ис. Кӕд уын ӕй ныфс дарын, ӕмӕ кӕд уын мӕнӕй ныфс дарын. Иуыл тынгдӕр цы хӕринаг уарзыс? Физонӕг уарзын, зынгыл физонӕг, хинкъалтӕ уарзын, хӕбизынтӕ уарзын, почти алкӕцы хуызон дӕр, картофджын дӕр, сахароджын. Мӕ донхӕринаг дӕр уарзын. Бурс. Мӕхӕдӕг дӕр фӕсӕттӕ кӕнын байдон. Например, ме мбӕлттимӕ куы сӕмбӕлдон природомӕ фылдӕр мӕнӕн бахӕс кӕнын байдон сӕ физонӕг саразун. Туда мӕ хорз араз. Может, мӕ сойгӕ дӕр фӕкӕнч, цӕмӕй сӕхӕдӕг машит кӕной, фӕлӕ афтӕ хӕзоры дӕр, то есть ин бирӕ хатт нӕ фӕзивӕг кӕнын байдон мӕ сараздзӕн, то есть элементарный яичница сараздзӕн, мӕ бон у соус дӕр саразын. Хӕрзаудӕн концерттӕм цы цӕстӕнгасӕй кӕсыс? Хӕрзаудӕн концерт тынг хорз у. Уый тыххӕй ма исчи куы тыхсын байдайы, уӕд хъуамӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ йӕ форсмӕ балӕу. Мӕхӕдӕг лично 2019 годы фыццаг сольный концерт куы уагътон, уӕд как раз уыди хӕрзаудӕн концерт. Мӕ джесе суммартын билетон байуӕрстон тыхст бинонтӕн. Цал ӕвзаг зоныс ӕмӕ уӕдӕ цы взӕгтӕ фӕнды базонын? Вообще зонын дыууӕ ӕвзагы уырыссагау ӕмӕ иронау. Фӕндгӕ мӕ бӕргӕ фӕнды, цӕмӕй бирӕ ӕвзӕгтӕ зонын. Уый тыххӕй мӕ мӕ хъуыды ис гастролты куы цӕуын, уӕд цӕмӕй мӕнӕн чондӕр адӕмимӕ дзурын. Афтӕ мӕ фӕндид фыццагдӕр англисагау сахуыр кӕнын. Цы взӕгтыл ма дӕ фӕндид зарджытӕ ӕххӕст кӕнын? Фӕндид ма мӕ англисаг ӕвзагыл сӕххӕст кӕнын зарӕг, мӕ ноджы тынгдӕр та испанский ӕвзагыл. Уый тыххӕй мӕм тынг рӕсугъд ӕвзаг кӕсы. Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕ, уый ма хъуыды кӕныс, ӕмӕ дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыди? Хъуыды кӕнын, фыццаг хатт рахызтӕн сценӕмӕ 12 аздзыдӕй. Йӕ группӕ уыдыстӕм ӕртӕ лӕппуйӕ зарыдыстӕм. Ӕз Схорботы Сӕрмӕт, хъыгагӕн, кӕсы Хостӕгкӕн Иманоли мӕ Гаглойты Игорь. Мӕ фыццаг зарыдыстӕм площады. Концертчы уыдис, зымӕг уыдис. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хатт хызтӕн сценӕмӕ тыхстӕн, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уый фӕстӕ мӕ дарддӕр дӕр фӕндыдис сценӕмӕ хизын. Дӕ дарддӕры сфӕлдыстадон пълантӕ цӕимӕ баст сты? Дарддӕр дӕр мӕ фӕнды зарын раттун солон концерт Цӕгат Ирыстоны горӕт Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ дарддӕр мӕ фӕнды Уӕрӕсе сценӕмӕ ахизын. Мӕ дунейы сценӕмӕ дӕр. Дӕ царды иууыл стырдӕр бӕллиц цы у, кӕцы дын нымона сӕххӕст? Уый дӕр баст у аивадимӕ. Фӕнды мӕ, куыд мӕ загътон, афтӕ дунейы цӕмӕй айхъуысӕм азарджытӕ, мӕ куыд мӕнӕ Ирыстоны зарӕггӕнӕг, афтӕ айхъуыса мӕ ном. Рӕстӕгӕн раздӕхӕн куы уаид, уӕддӕр ногӕй равзарис зарӕггӕнӕджы професси. Уый уый тыххӕй мӕ зындӕр мӕ сӕрды нӕ представлять кӕн шы профессийыл архайдтаин. То есть гыццылӕй футболмӕ дӕр сдӕн, футболист дӕр мӕ фӕндыди уыдаин. Музыкальный школайы аккордеонмӕ дӕр ссыдтӕн. Ну, разный там спорт, спортӕй дӕр истухад мӕ бирӕтӕй дӕр, фӕлӕ фылдӕр уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ аивад сӕ мӕ фӕстӕмӕ ӕддегӕн равзӕрстаин зарӕггӕнӕн професси. Музыкалон инструменттыл дӕр цӕгъдыс? Уый аккордеоныл цӕгъдын. Гыццылӕй ну, скъола фӕдӕн, музыкальный скъола фӕдӕн, аккордеоны скъола. Мӕ музыкальный скъола райстон аккордеоны ахуырад. Так что музыкальный инструменттӕ цӕгъдын аккордеоныл, ну, фортепианойыл дӕр мӕ бон у афтӕ на слух ацӕгъдын истытӕ. Фӕндид ма мӕ гитарайыл сахуыр кӕнын. Критикӕмӕ цы цӕстӕнгасӕй кӕсыс? Афтӕ зӕгъджан хорз цӕстӕй тыххӕй мӕ критикӕ кӕмдӕр хъӕуы. Алкӕмӕн дӕр, во-первых, йӕхи мнение хъуамӕ алчидӕр йӕхи ныхас зӕгъа, фӕлӕ куы дӕ критикӕ кӕныс, уӕд уӕд ыл хъӕуы хъуыды кӕнын. Кӕд раст критикӕ у, уӕд дӕхицӕн выводтӕ саразынмӕ раст кӕм уым дӕхицӕн пайда райсай. Так что критикӕмӕ ӕвзӕрсӕстӕй точно нӕ кӕсын. Нӕ республикӕйы дӕм иу рӕсугъддӕр бынат кӕм кӕсы? Нӕ республикӕйы бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ ис. Особаджы шы бынат свиделет кӕм дӕр нӕ зонын, фӕлӕ алы бынат дӕр йӕхимӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд у. Шы горӕтӕн йӕхи мидӕг шы хъӕутӕрги тынг рӕсугъд ӕрдз нӕм ис. Так что особо мӕ бон никӕцы свиделет кӕн алы бынат дӕр мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг шы. Цы фестивалты истай хайад? Ну, ам нӕхимӕ Ирыстоны разный фестивалты райстон хайад, фӕлӕ фылдӕр бахъуыды кодтон 2010 азы ӕви фарастӕм азы точно нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ уыдыстӕм команда «Звездный югӕй» ацыдыстӕм Мӕскуымӕ. Фестиваль «Русская песня» хуындис. Аджы дыууӕ боны уыдис отборочныйтӕ, то есть 54 страны уыдысты. Дыууӕ боны уыди отборочныйтӕ, кӕд уын 10 баззадаид гала-концерты. Мӕ мах дӕр бахаудтам гала-концертмӕ ма лауреаттӕ дӕр райстам. Раздӕр уыдтӕ «Звездный юг»-ы солисттӕй сӕ иу. Радзур-ма мын уыцы къорды архайды тыххӕй. Уфтӕ зӕгъджын нӕ хистӕр дӕр нӕ, фӕлӕ нӕ руководитель уыдис Алзира Габараева ныридӕгӕн дӕр уый. Мӕн стыр бузныг, кӕй мӕ ракодта фыццаг, фыццаг дӕр мӕ уый ракодта сценӕмӕ. Мӕ уыдыстӕм куыд, куыд иу бинонтӕ, афтӕ. Мӕ, мӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын команда «Звездный юг»-ӕн, кӕй мӕ аивады хох фыццаг уырдыгӕй кӕй райдыдта. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ уыдыстӕм сагӕй дӕр куыд хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, афтӕ. Мӕ ма ноджы бузныг Алзира Габараевайӕн ахӕм дзӕбӕх командӕ кӕй сарӕзта Ирыстоны, уый тыххӕй. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Фыццагдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕдон ӕниз, цӕмӕй макуы фенуй ӕвзӕрдзинад, хӕст. Фӕнды мӕ, цӕмӕй алчидӕр йӕ сӕрды хахх равзара мӕ алчидӕр уыцы хаххыл стыр ӕнтыстытӕ баййафа. Фӕнды мӕ, цӕмӕй фӕсивӕд сӕхицӕн равзарой цель, мӕм сӕуой, сфӕнды сфӕнды преградалыджы ма уӕддӕр мӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ нӕ фӕсивӕд алцӕмӕй дӕр сты хӕст шы спортӕй, шы аивадӕй, алцӕмӕй дӕр. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ Ирыстоны фӕсивӕд размӕ оса. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы алкӕмӕн дӕр стыр ӕнтыстытӕ. Иууыл цымыдисондӕр форсттӕм кӕцы фӕкаст? Иууылдӕр форстытӕ фӕзындысты мӕ зӕрдӕмӕ, кӕсы форстытӕ мӕм радтой сымах. Махтӕм кӕй нӕ радтам, ахсӕн фӕрстӕм ӕнхъӕлмӕ каста. Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ма алы алчидӕр бафарстат, шы фарста интерес кодта. Дӕ хъуыдытӕ абоны фембӕлдыл фӕдыл? Тынг хорз хъуыдытӕ, тынг ӕхсызгон мын уыдис, мӕнӕ уемӕ дӕр кӕй базонгӕ дӕн. Тынг хорз у ахӕм алӕвӕрд кӕй ис ӕмӕ сымахимӕ дӕр кӕй фембӕлдтӕн. Пользуясь случаем, мӕ фӕнды мӕ алкӕй дӕр хонын мӕ концертмӕ первый марты, сымах дӕр зрительтӕ хонын уӕ фыццӕгӕм марты горӕт Цхинвал, киноконцертный зал Чермен, Хсӕссохаты Леджени сольный концерт, Дженджи Цӕгат Ирыстонӕй дӕр, Хуссар Ирыстонӕй дӕр хайад райсджысты фембӕлдтӕ. Табуафсир басыд-иу, Джен тынг хорз.